Аилацәажәара мҩаԥыргеит астандартизациа, аметрологиа русхкаҿы аиҳабыра абжьаратә усеицура азҵаарақәа ирызкны. Уи иаартуа аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иҳәеит аиԥылара шалыршахаз Аԥсни Урыстәылеи аусеицуразы ирыбжьоу еиқәшаҳаҭра иабзоураны. Аԥсны шәыҟазаара ҳара гәахәара дула иҳадаҳкылоит, ишьҭышәхуа азҵаарақәагьы аԥхьаҟа аларҵәара аиоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит ҳәа азгәеиҭеит аминистр. Атехникатә ҭышәынтәалареи аметрологиеи рзы Урыстәылатәи Афедерациа амаҵзура аиҳабы Антон Шалаев ҭабуп ахиҳәааит ирзыҟаҵоу азҿлымҳаразы. Иазгәеиҭеит рыгәҭакқәа шырацәоу, иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҿиара амҩа иануп, имаҷым астандартизациа, аметрологиа русхкаҿы иҟаҵатәу, иҳәеит Антон Шалаев. И наша задача всё то, что прописано в меморандуме, чтобы не оставалось на бумаге, а чтобы максимально оперативно внедрялось в жизнь и тем самым способствовало увеличению как товарооборота между Абхазией и Российской Федерацией, так и где-то, возможно, обменом наилучших практик в сфере стандартизации, метрологии, развитию лабораторной базы, развитию испытательной базы, для того, чтобы в конечном итоге бизнес двух стран чувствовал, что создаваемая нами своего рода инфраструктура качества помогает обеспечить предоставление, беспрепятственное предоставление безопасной, качественной продукции и услуг. Аԥышәа аизырҳара, астандартқәа еицырзеиԥшу абаза ахархәара аҭара, еиуеиԥшым асеминарқәа рымҩаԥгара уҳәа аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа рацәан. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Нарсоу Сангәлиа иҳәеит, Урыстәылатәи рҩызцәа ирҿырҵааша шырацәоу, уи рхы ишадырхәо. Аԥснытәи Урыстәыла иаланагалоу алыцқәа есааира рхыԥхьаӡара иацлоит, урҭ иахәҭоу астандартқәа ирықәшәо иҟазароуп, убри азы аԥышәа еизырҳалатәуп ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа алыҵшәа бзиа аарышьҭроуп, иҳәеит иара. Даараӡа ирацәоуп, нас, астандартқәа, нас, Аԥсны иҟоу астандарт ацхыраара ахьырҭаху, иахьа ишьақәгылоу аусқәа ыҟан, иахьа, нас, иаҳа-иаҳа ирацәахоит анаплакқәа, апродукциа Урыстәыла иаланагало Аԥснынтәи, убырҭ зегьы-зегьы ирызцәырҵуеит апроблемақәа ҳәа ыҟан, иара усгьы аккредитациа, асертификациа аиура азыҳәан, абарҭ азҵаарақәа зегьы-зегьы аиқәшаҳаҭра ирымоу иналагӡаны аицхыраара азыҳәан, анаҩсан нас имҩаԥырго аусқәа, абра Аԥсны иҟоу анаплакқәа, нас азин роуртә еиԥш иҭрыжьуа апродукциа изкызаалакгьы Урыстәыла алагалара, иара убрыс уи акурорттә туризмгьы иатәуп, ара нас имҩаԥаҳго ҳара асервиси Урыстәыла ирыдыркылаз азакәан инақәыршәан, нас иаауа аԥсшьаҩи иареи ишахәҭоу, ишықәнаго астандартқәа абарҭ, нас ҳара ҳнаплакқәагьы иазгәарҭартә еиԥш, убри аҟынтәи абри имҩаԥысуа ахҭыс аицхыраара, нас еиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ицо усуп. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.